Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada banmandum masyarakat Aceh, Abu, Umi, Adoe, Aduen dan kakak nyang lôn tuan cintai, rahimani Allah wa iyyakum wa baraka fikum. Ujeuen nyan nikmat dari Allah Jalla wa Ala. Maka jih meunyoe geutanyoe ka tameurumpok ujeuen, geupeurunoe doa lé Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang berbunyi, "Bi mutirna bi fadlillah wa bi rahmatih." Ka geujok ujeuen lé Allah dengan keutamaan dan rahmatnya. Juga doa Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang lainnya, "Allahumma sayyiban nafi'an." Ya Allah, neubi keu kamoe ujeuen nyang bermanfaat. Seandai ujeuen nyang treun dikhawatirkan akan membahayakan kondisi geutanyoe, maka na doa nyang geupeurunoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu doa nyang berbunyi, "Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma alal akami wal jibali wal dhirabi wa butunil audiyah wa manabitis syajar." Ya Allah, turunkan air hujan ke sekitaran kami, tidak membahayakan kami, kepada tempat-tempat yang tinggi, kepada gunung-gunung, perbukitan, perut-perut lembah, dan tempat-tempat tumbuhnya pepohonan. Nyoe nyang geupeurunoe lé Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, kon tajak undang pawang hujan, cukup malée dibat kalon, cukup seudeh teuh. Nyan nyang leubeh meumalèekan lom, meunyoe hana fatwa dari ulama tentang syirik dan khurafatnya perbuatan nyoe. Nyoe syirik.